Meithrin sarnau a Llanderfel yn angerddol am roi'r un cyfle i bob plentyn waith beth yw ei anghenion. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, mae plentyn bach arbennig o'r enw Evie sydd gyda syndrom Downs a phroblemau clyw wedi bod yn dod i'r cylch ac mae wedi datblygu'n aruthrol oherwydd y profiadau anhygol mae wedi i'w mwynhau yn y cylch. Mae plant y cylch i gyd yn defnyddio Makaton i arwyddo caneuon, i gofrestru, dweud os gwelwch yn dda a diolch, ac mae hyn wedi bod yn help mawr i Evie fedru cyfathrebu hefo pawb. Llwyddwyd i gael grant i greu cornel sensori i bawb ei ddefnyddio yn y cylch hefyd, ac mae'r cylch yn cydweithio gyda nifer o asiantaethau lles plant a'i teuluoedd yn y cylch. Pan ddechreuodd Evie yn y cylch, doedd hi ddim yn gallu cerdded na siarad, ond bellach mae'n cerdded, dawnsio, chwarae gyda'i ffrindiau, yn dechrau dod o hyd i'w llais ac yn gwenu o hyd. Llongyfarchiadau i Gylch Meithrin, Sarnau a Llanderfel.